tuk chuak nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Ringtu nun part 41 kan ngai thado nanga Vawiin kan thupui tur chu thupui poimo tak mai Ringtu nun le Thlarau Mina dikti kan ngai thadon ani hei hitukin devotion atan uluk takin ngai thla ila Thlarau Mina zoramin kan hriat thiam dan le Biblein asoi dan te hi ay nang lo fo mai ani Genesis bung somli pakhat chang somthum pariat le somthum pakua thu hilo ngai thlam masa ila tin Pharaoh chuan achi hlo te nena hetiang pathian Thlarau omna mi hi kan muzo donim ni ati a tin Pharaoh vek chuan Josepha nena pathian in chung zong chu a hriat tir chi awangin nang anga bengwar le fing reng hi an om lo ve ati ani lalpana thumal somro se amen mizo te hi Christian vek kan ni tabik lova pathian om ring lo atheist kan ti te le pathian om le om lo hi kan fin fia tak thailo tia ngai dan nei tu agnostic hote maksak ni du wanga sa khodang beta dai mizo te jinga te kan lo om veta nok maya postmodernism thli hian kan society hi min chem heu renga materialism hian tuilian angin min chim phak ve veka kan rin na le kan nung chang a her soi boy ani kan ti theyang eng raw emo hi chuan min bual tlang hlom nge mai ti ero achiang viawani chuti lai chuan kumsa khazakwa somnga malama film lutuk lova raw riai na te hlimna borok phone vel kara thupuan te in bin le tong hriat lo te le khur na te ngai raw ngal em nam kan la ni renga ventleng hian chu kan ni na ala ni fowani pathianin manata na min pek kan chele hriat na thiang mang thiam lovin nubut chu raubik ria war hriat na kan la nei reng maya kan film khurangai hle to in ka hria a kumza somni le pakuana Christian na mangmek tan hian enge Thlarau Mina true spirituality tia hi kan man fe hi chu hun viau to in ka hria ani kan pathian hi fin na akhat pathian ani a Thlarau thianghlim po boina Thlarau zeram then rang thin pathian Thlarau ani lova zerang rang te trong rang te mun khata zai khata min luan khom tira pathian ram chunga in rem taka min khung khoma min chen ho tir theitu Thlarau ani a kan rama Thlarau mi kan ti tam tak lam tual le zai khom ni khwa a tal thin tam tak hi chuan an ei ruk an sim chuang lova ma ni thudu an sim chuang lova zu han tem zeu an poisa lova katin an ban san chuang heklo mun tam taka chuan ain ti raw te bula hian film khurro ti te po hi thuro na om ve bok thin kel kang hun lai ti khan ari nok thin ani kha mizo ten raw kan hriat thiam dan hi in bum ma ol lutuka ablibikal tok lova tap chak ngai dan ani awang hianin he ngai dan hi kan thria leka pathian thuin Thlarau mi asoi te hi hei nge helo ni zo kani kan ti thei te hi apoimo ta via fin ka hria ani khilen tan tir khan nu pakhat chu kholaya lalpan min autir ti in aw lau maya ti chuan kanin tok ta a mizorama po hri aron lut to angin an aw ta a hlau lo tur le pathianin zoram Ringtu te min fia na angin an aw boka ke chuan kapi khri hian mizoram alo la lut lo ve i hresula niang ka hantia ani chuan ani mo alu lut to emo katia atia ama la chu nui heu maya kakal santa ani hetiang mai hian ma ni veizong le thinlunga khat liama piang lalpa owa pu a lalpa minga dot puang mai tok te po hi kan om reng maya mi puim nol puila hianin kan murau ngal ringot zela Polan Thlarau na zong ring si u fi in om phot oro se ati te hi kan ngak
man ta thin lova rau kan riat thiam dan dik lo hianin thui tak min roi suala apoi mani Thlarau Mina dik chu Josepha chanchina khan kan hmu chiang khop mai dota puani a mi te riat dana chuan Josepha kha pong sual kheisa zela tangani a nima sila Thlarau mi Josepha chuan achunga khodur churin takin atuar changa ain sui moi lova ain sui fi hek lovani atopa ero chuan Faruan Josepha chungun takin anuna ena afin ziate mu mga rilfi thiam dan te mu nom atiyam mak atiya achi alo te nena chuan achi alo te lam hoi chuan hetiang pathian Thlarau na hi kan mu zo le donem ni ati hial mayani Josepha chuan darau ain tilava changsa ngain tilava limsa ngain tilava zol thu apuang hek lava ama ero chu ama kha amua piang khan an entop khan an murau mayani chu Thlarau mi te landan ani zok latani Thlarau mi na dik chu arin oma adika ang ngeta tongtai mi pathian pol tlat mi ani a chu tu dang ni lavin Ringtu nun ani Thlarau mi dik tak ni turin Thlarau thiang lim pol na zirtir na le kai hruai na ni tin athara chang thin mi kan ni angaya chutiang ang Thlarau mi dik tak ni tur chuan mihring hi pathiana azong ain tuklu alalpa le athua ain ngama rin takle nget takle chel taka chuta chuan a chang apoi mo thin ani kan rama rau kan te tam tak hi chu a virna sa le enga mote hi ani thina tong hriat lo kan ti te po hi kan da sang viau maya nima sela pola chuan tong hriat a thu soya tangkai jok mi siam thasi tong hriat lawa soi tu kha chuan ama le pathianin kara thu soyani ati a chuwang chuan tong hriat lawa thu soi ai chuan tong hriat nge ya thu soi hi pola chuan ada sang jok ani Thlarau thil pe kani a amai ro chu Thlarau mi kan ti ero chu Thlarau thil pek satlia ni to lo ama at Thlarau ra ron ra chuk to te hi ania wangin achung nung jok dayani ti hi wena hian kan hriat thar le apoi mo a rau kan hriat thiam dan dik tok lo te kanin siam dik apoi mo hle in ka hria ani lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chung nung bermin mangai tu hezoram izon churam inti hi setanan na satakin min buma tak sa chet na lemhmang te tong hriat lo lemhmang te achu tiang chuan rau ne kan hriat dan manga lem chan na rang mangin rau ber dik ber tong sang ber le chang sang ber ni chakin atong trai ko nga te po atong trai re lama champion tum zong te hianin sitana hian he ram hi min bol a thina min bum thina ni wena hian I thuina rau min hril dan chu arin oma adika angheta adik na a po thiam lo changma sela chuta chuan in soifel atum chuang lova nget takin arin tlek mayani ti Josepha nu na tangte kan pong chuakani khongai takin he rama hian chu rau dan dik tak chu athara kan chan the na turin le setanan min bum na zong te thiet ngam turin hoi sin na min pela I Thlarau ni mi te hi min hruayang che lali su mengin kan dile amen